Hnub no rov qab tuaj thaij movie dua lawm, nyob tau ob peb hnub no ces rov qab tuaj thaij movie dua lawm. Tab tom nqa kas no yuav mus nqa dej. Tom no nyob pog nyo, tso dag xwb. Rov qab tuaj thaij movie dua, nyuam qhuav tuaj txog tuaj lig kawg nkaus na, zaum no twb yog 10 moos na, 10 moos tav su lawm. Tau ob hnub txwm nkaus rov qab tuaj thaij nees dua hnub no, rov qab tuaj thaij movie dua. Rov qab tuaj thaij movie dua ces lawv tseem thaij tsham dab tsi no. Lawv tab tom ua dab tsi. Cas es sib ev neb ntsaj mos luaj los. No noj su ces pab no sib ceg li nkaus xwb ces kuv noj tsuag kuv tsuas pab nyias ntshav sib tham. Lawv ces tham txog kev hlub nkaus ces noj mov tsis qab rau kuv ces rau siab ntso kuv sawv. Niag no txaj muag ces no sawv ceev mus haus dej tod. Txhob tig tuaj tom no. Yuav txhav los txhav lawm. Noj mov rau ces rov qab los zaum no nrog lawv tham pem dua tham dub na. Lawv noj su ces lawv los sab laj txog kev hlub. Ho cov lawv tham nej thiab peb hais no mas cov tham nej mas tsis yog nws nkag siab mus li ntawd. Yog cov tham peb mas nyias cov niag tsis ntshai nyiaj ces mas lawv tham tias tej zaum neb muaj thiab na. Tab sis tham cov kawg tsis muaj ces lawv thiaj tias. Mov tag los mov tshuav. Sib cav nyias koj nyias tias tsis mus rau mov. Sab thaij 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 mov tag mus tau. Thaij pab no noj su los sab laj txog kev hlub, tsis qab txhob txhaj mov li, saib qhuav qhawv no los yeej tsis quav ntsej li lauj, tsuas tham tau kev hlub haus xwb. Ob nyuag no ua dab tsi no, hluas nkauj ces xuas rawv pem plab ne. Xuas nram hav zoov. Tuaj thaij movie ces ob nyuag no ua li no. Sib pauj, xuas pauj. Tso tes xuas pauj. Ces tes ntawm lub duav ris dab. Los peb li khiau saib neb xav saib mus neb na. Los pw sab tom no. Mus koob los tseem thaij qhov ntxhiab thiab no ces muab tso YouTube ces kawg nrov li thiab. No ces tshav no tshav mus saum ntuj lawm. Muab niam ntau dej coj los kab no mus saum ntuj na. Mus tau tsis xiv. Ob niag xav luag qhov cas mus nyob qhov qub. Ib, ob, peb. Hauv mus koob hauv lub mas haib haib tab sis peb lag no. Tau dag, dag ntsuav tom no tuaj. Khwv teb no moo los tsis yog xyov. No, qab no coj mus pua, puas li nkawd pw, hnub nruab nrig los nkawd thiaj yuav pw nraum zoov hauv tsev, pw tsis pw, nkawd tau tuaj puas nraum zoov pw. Ua tau na, lub maiv saum ntuj zoo no. Ob niag ntau kab hauv tsev hauv. Tuaj ua lub vib thi mus saum ntuj. Ob niag yuav ya na, yuav ya saum nruab ntug na. Tim txwv nruab ntug. Tuam thawj saib xais tuaj lawm na. No yog tshais mus thawj thiab. Hauv mas thej thej tab ntawd ces pw. Pw pw pw, khwv rwg. Thaj no thaj khwv rwg. Thaj no thaj khwv rwg. Thaj no thaj khwv rwg, ob niag tuaj pw nruab nrig. Looj kab. Thaub koj tom rau xov tooj koj ntag los. Tsis kam pw. Mas tsis kam pw li ntag na. Tshav no tshav npus. Twb kom txhob mus ua dab mus ua neej xwb. Dab pw thaj khwv rwg no tsis muaj thaj ntxeev tiag. Me tub ntawm no kuv yog koj yawg los. Hais tias tau pom dua, nim no los tuam tais koob no tsom thiab, tsom tuaj no. Ntswg tsis los li os. Ya, tuaj tim kiag. Yog pem no ces luag luag ua tsis tau li, yog nws ej na. Tub ntsuag ua tau khwv, nyiag pem ces ua tsis tau li, luag luag xyov. Xuas pas los sob. Tub ntsuag qhia ua ntej. Txhob luag dag cov tos. Tshav no ua nyuaj tiag tiag, tshav no tshav ua khwv rwg. Ua thaj no Yeeb Suav ntxeev tiaj thiaj nqaib sob. Ib, ob, Yeeb Suav tshem koj tes sab nrad na. Tso rau hauv. Ib, ob, peb. Ntsia ntsia pog tid, ntsia ntsia pog tod. Sib sib ntsia. Nej tsis tau pom, nej tsis tau pom peb cov movie peb thaij tshav ya ces nej ntsia tshav ya no. Ntsia xav pom peb ya ces mus saib hauv YouTube tau. Nyob rau tshooj movie peb ua na. Nyiag pem ua tsis tau, nyiag pem twb yuav luag. Txhob laug lawm nrad no na. Txhob laug lawm nrad kom neb txhais tes txhob rho pem koj, kom txhais tes tshuav ib yaj ntaub es nws yuav au neb txhais tes sab pem yav pem. Tib no ces nplav loj aib los. Kho, Neb cov pom pem neb. Nyuaj tiag tsham no. Kev ces yeej ua tsis tau li. Los xyov tseem sab tshaj li. Ces koj neej yuav tham rawv txog qhov sib ua nkaus xwb. Kuv niam tau hais tias sib ua ntag. Kuv hais tias kam las eb kab no. Kuv hais tias saib yam nkaus thaum yus kam las eb kab no na, kuv hais lus tsis tas na, cas pab hais sib ua xwb. Ua ua los deb, ua ua los deb mas los. Tig loo los ua ua los deb mas, ua sab tes faib ua los deb. Ua yog sawv tsis taus li thiab no. Peb tsham ya no sab dhau. Tav nto tag li. Nto kom sawv. Sab kawg, tsham ya no ho siab ces muab kuj lug. Ya saum ntuj ces ya haib no. Ntsuag los paj cas dias ntsuag. Ntsuag los paj cas dias. Ntsuag los paj cas dias. Ob no pw ua ke txiv neej los paj cas dias qhov no liab liab. Tau ces los thaij ib tsham tim roob na, los thaij ib txoj tsheb tim roob no, thaij tsham uas sib txeeb hluas nkauj na. Txoj movie no ces muaj lub npe hais tias Lam Yuav Tus Kheej na, cov ua tuaj txog zaws li no. Tab sis ntuj txhais txhais nag thiab xyov. Cov tuaj txog zaws li no me koob tseem thau koob na. Tuaj thaij txoj saum roob dua na. Tuaj txog ntua kiag tam sim no. Yog tias leej twg muaj tsheb loj no ces coj tuaj caum peb, peb tab tom tuaj txog tim roob no lawm. Tuaj thaij tsham saum roob tab sis ntuj txhais txhais nag. Tuaj thaij nees na, pab no tseem sib tw nres no teeb thaj thaij duab. Nres tau tib pab cuag tuag no. Luag tej tuaj nres thaij duab ces cuag tuag. Tseem tuaj nres cov no thaij duab. Twb hais tsis tau lus li. Nyuag no yog tas mas qw tab sis mas tsis nyiag hluas nraug txhom li, nyiag hluas nkauj txhom. Tas mas nws tseem xuas. Thaum tsis muab xa tas tus twg. Muab nyiag xuas kiag ces qw toj mas. Lam hais tiag, thaum no ces zaum pom. No puas tas yog hlob txhom tab sis no ces nws txhom yog hlob xwb. Yog hlob sawv tsis tau li os. Sab dhau. Nim no mas thaij. No kawg tsis qw tag zog. Pab kuv, leej twg nyob ze ntawm no thov pab thiab. Pab thiab, pab kuv. Txawm xav los dhau ces txog dab rau rau neb thiab nkawd. Ntaus kom raug tiag tau. Ntshai maj ntaus dhau. Tsam no los xav ua koj tej lub kev chim thaum ub los. Xav txog kiag qhov chim ces ntaus kiag. Ib ob peb. Khiav tiag, kawg ploj nrad. Ua qhuas teej teeb, txom nyem nkauj ntsuab los txom nyem nkauj ntsuab los ua cas. Ntsuab tom xu siab. Nyias teb nyias li las, seb leej twg li las hoj dua. Pab no sib tw qhau lub no, lub no thaj pob tw. Txiv Nuj, ua cas tus niam hluas ntawd ho muab koj ntaus li ntawd na, es nws paub koj thiab los? No ces Nyiaj tig loo los ces Nyiaj tias, kuv tsis paub nws. Los tau tus ob phiv los. Tig no Maiv Nyiaj. Nim no peb tus niam nkauj ntsuab.